Aha. Madainn mhath, a Ruairidh. Dè do chor an-diugh? Och, tha gu dòigheil, thu fhèin, Peigi? Ruairidh? Och, chan eil ach an àbhaist a' dol an seo. Falbh a-staigh a-nis, a Pheigi, agus bheir taic do do mhàthair. Thusa, tiugainn, falbhamaid ag obair. Fhios agad air seo, a Ruairidh. Bu mhiann leamsa feadan coltach ris an fhear a bh' aig Maighstir C an siud. Nach e a bha soirbheach? Ò, bha. Tha gaol agam air Peigi. Sin ceart. Tha rudeigin agam ri innse dhut. Tha gaol agam air Peigi. Gu dè thuirt thu? Tha gaol agam air an nighean agad, Peigi. Air a' Pheigi agamsa? Tha notion air a bhith agam air Peigi son greis a-nis agus tha mi airson a pòsadh. Uill, tha fhios agad, tha fhios agad gu bheil mi dèidheil ort, a Ruairidh, ach chan eil fhios agam mas e 's gur tu an duine ceart air a son idir. No, èist, chan eil sin fair idir. Cha dèanainn rud sam bith airson Peigi. Chan eil mi cinnteach mun a seo idir idir, chan eil. Ach saoil an dèanadh tu rudeigin dha. Tha cuimhne agad air an fheadan a bha siud a bh' aig Maighstir Caimbeul anns a' mhadainn an-diugh? Tha mise airson 's gum bi sin nam làmhan ro dheireadh an latha. Càit a bheil? Uill, mas e 's gur e sin a chuireadh tu air. Cha do ghoid mise sìon sam bith nam beatha agam. Uill, mas e 's gu bheil thu airson 's gum bi thu còmhla ri Peigi, sin a th' agad ri dhèanamh, a bhalaich. Ruairidh? Càit an robh thu an-dè? Bha mi dìreach san taigh. Tha sinn a' siubhal fiosrachadh air feadan a chaidh a ghoid on taigh mhòr. Feadan? Sin stèisean an dàn dhutsa, Eilidh. Stèisean, a-rithist. Cha robh mi cho dèidheil sin air co-dhiù.